Oke, yo kembali lagi di channel Ora Sepele lagi ya cuy ya. Oke, jadi di video kali ini gua bakal ngasih penjelasan dan tutorial cara rakit dan cara mancing secara sederhana dan mudah ya. Dan tentunya ini bagus juga buat pemula, untuk yang pengen cari hobi baru, hobi mancing dan belum pernah, caranya ada di sini. Bagi kalian yang belum pernah sama sekali menyentuh alat pancing ataupun blank, nggak tahu sama sekali gimana cara mancingnya, kalian bisa tonton video ini. Dan untuk yang profesional, kalau kalian ingin sedikit hiburan juga boleh nonton, tapi ini khusus untuk pemula ya. Jadi untuk cara mancing sederhana di sini kita akan pakai teknik kambangan. Jadi simple, nanti benang kita kasih kambangan, nanti kambangannya yang ada di atas permukaan air dan di bawah nanti ada kail. Nah, kailnya itu tadi yang akan ada dikasih umpan, dan kambangannya itu sebagai penanda kailnya udah dimakan atau belum. Simpelnya seperti itu ya. Mancing secara sederhana dan simpel ini kita butuh 3 yang wajib alatnya. Yang pertama ada joran. Jorannya di sini gue pakai ini. Untuk joran bebas ya. Kalau kalian ingin yang murah bisa pakai joran bambu. Kalau gua sih ini pakai joran tegek ya, atau stick. Untuk ukuran di sini gua saranin di 180, ini punya gua 180 paling kecil ya. Kalau ingin lebih panjang lagi juga boleh. Ini untuk jorannya ini gua beli tuh seharga 25 ribuan kayaknya, kalau enggak 20 ribuan. Dan ini simpel jorannya nih. Kenapa? Karena bisa pendek seperti ini, bisa dipanjangkan. Nah itu simpelnya, jadi bagusnya seperti itu. Jadi buat kita bawa juga ringkas ya. Tipe tegak ini untuk linknya nanti gua kasih di deskripsi. Kalau kalian ingin beli secara online, kalau offline banyak juga di toko-toko offline terdekat, toko pancing terdekat ya. Kedua pentingnya adalah benangnya cuy. Karena kita mancing sederhana di sini, target kita juga ikan-ikan kecil saja, itu water. Benangnya pun kecil. Di sini kita akan pakai ukuran 0,12 mm untuk mereknya Penyu. Ini harganya juga murah juga, mulai dari 5.000 sampai 10.000. Dan yang penting lagi nih adalah kailnya, tentu saja sangat penting ya untuk ada petikannya. Kailnya di sini untuk ukuran gua pakai ukuran 1 ya, karena ikan kecil lagi, dan juga ini murah juga ya. 10 ribuan dapat segini, ukur 1 ya, C1. Yang kecil lagi ada itu bisa ukur 0,5 sampai 0,1, tapi itu susah untuk mengikatnya ya, mengikat benang. Selanjutnya alat yang penting lagi adalah kambangannya, tentu saja ini sebagai penanda ya, untuk umpan kita udah dimakan ikannya atau belum. Simbolnya ini di atas airnya, ini nanti di atas air ini. Nah, kalau ini tenggelam seperti ini pasti udah dimakan si ikan. Ini penting, bisa enggak juga, tapi gue saranin beli sekalian karena juga murah. Ini adalah stopper. Stopper ini untuk ininya ya, kambangannya biar nggak naik turun, biar nggak naik turun sendiri di benangnya. Dan yang terakhir, alat yang nggak terlalu penting tapi dipakai boleh nggak juga boleh, itu adalah timah atau pemberat. Di sini gue pakai timah lipat atau timah daun, harganya juga murah, ini cuma 1000-an mungkin satu lembar segini. Kalau stopper ini 2.500 sampai 5.000-an, murah sekali. Seperti itu alat-alat yang kita butuhkan. Langsung saja kita ke perakitan alatnya. Oke cuy, jadi ini ada sesi perakitannya. Di sini ada alat-alatnya, dari benang, stopper, pelampung, timah, dan juga kail. Untuk yang pertama-tama kita harus ikat dulu benangnya ini ke joran. Pertama kita ikat dulu. Jorannya panjang, ini apa kita panjangkan dulu ya. Pertama kita ikat dulu benangnya ini ke ujung jorannya guys. Kita ikat dulu.
Untuk simpulnya nanti gue kasih video pendek ya yang lebih jelas. Jadi seperti ini ya. Jika sudah terasa ini kencang, terasa kencang. Nah, untuk panjangnya seberapa? Pokoknya untuk panjangnya di sini gua ngikutin jorannya ya. Panjang benangnya ini kita ngikutin jorannya, bawah joran. Jadi kita pasin aja guys. Panjang benangnya itu pas jorannya seperti ini. Terus untuk langkah selanjutnya adalah kita masang stopper dulu. Di pelampungnya nanti itu biar enggak ke atas guys. Bentar kita kasih contoh ya. Jika ini kita nggak kasih stopper, nah itu bakal naik turun terus cuy. Tuh, jadi sama mana di air gini dimakan umpamanya ya, cuma pelampungnya tetap di atas gini, nggak bisa tenggelam guys. Sedangkan kalau pelampung tenggelam itu sebagai penanda udah dimakan atau belum umpan kita. Jangan pelampungnya dulu tapi stoppernya dulu. Nah, gimana cara masukin stoppernya? Di sini di atas stopper kan ini ada lubangnya nih guys. Di sini kan ada lubangnya nih. Masukin di lubang. Nah, jika sudah masuk lubang gini, tinggal innya kita tarik. Stoppernya ini kita tarik guys. Nah, terus seperti ini. Kita tarik, nah kita masukkan. Nah, kalau ada stopper gini, setelah stopper yang atas kita masukkan pelampungnya. Kita masukin pelampungnya seperti ini. Kita umpamanya ada stoppernya seperti ini kan, kalau di atas permukaan air terus umpannya dimakan, itu bakal tenggelam guys. Nah, yang di bawah kita juga kasih stopper. Kita kasih stopper juga yang bawah biar enggak turun-turun ya untuk pelampungnya ini. Jadinya ini enggak bisa naik turun guys. Kalau dimakan ya bakal tenggelam. Tuh itu. Nah, udah kan? Sekarang kita tinggal kasih kailnya cuy. Kita kasih kailnya ya sebagai tempat umpannya nanti. Oke, karena nanti kalau jelas nanti kita kasih video untuk penyampulannya. Yang ukur satu saja, yang terus yang ada lubangnya. Untuk penalinya nanti mudah banget guys ya. Jadi sini udah bisa sebenarnya mancing. Karena nama gaulnya udah terpasang seperti ini, udah bisa mancing nih. Tapi di sini gua alangkah baiknya kita pasang beratnya atau timahnya ya. Di sini timahnya kita potong sedikit saja. Sedikit banget guys. Nah, segini dong. Tuh, timahnya di tengah-tengah, benangnya di tengah-tengah seperti ini. Ya, seperti ini tinggal kita lipat guys. Nah, jadi seperti ini. Cara gulungnya gimana? Pertama kita tutup dulu, jorannya kan berluas-luas ini. Tinggal tutup aja. Ini untuk tipe tegak ya. Akan pakai yang ke lain mungkin ada yang bisa, ada yang enggak, tapi kalau yang tegak ini bisa digulung biar lebih simpel bawahnya ke spot mancingnya. Kita masukin seperti ini, terus kita tutup. Tuh guys, terus benangnya gimana nih? Jadi kan buat seperti ini saja di ujung-ujung jorannya nih. Tuh kan buat seperti ini.
buat ini tuh buat tempat tenangnya guys, yang bawah juga kita buat. Gampang sih, ini cuma pisau dipanasin atau gunting terus kalian iris-iris aja nih. Nah, kalau kelihatan kita gulung-gulung di sini. Yang terakhir kalian bisa pakai karet. Nah, kalian bisa pakai karet di sini guys. Nah, bisa pakai karet terus kalian cantolin deh, kalian cantolin aja kayak itu, muter-muter seperti ini benangnya tuh. Simpel kan? Oke, jadi seperti itu untuk perakitannya udah selesai. Ini dia mereknya Catalina Poly. Cara mancing untuk pemula ya, yang sama sekali belum pernah menyentuh alat pancing dan tidak tahu alat pancing, dan itu cukup sederhana menurut gua. Terima kasih juga yang sudah menonton videonya sampai detik ini. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe di channel ini untuk video-video mancing selanjutnya. Oke, terima kasih.